Hi guys, welcome to my video. Tuturuan kayo paano i-download ang bagong laro ni Muto na Magic Chess Go-Go. Flex ko lang sa inyong advanced server kung lower. Restrict pa yan. Flex muna. Restrict. Wala Wala lang ako. Game, di pa malas na game. Sakay sa event. Dahil dyan, nap nyo lang yan. Application yan. Meron na din yan sa original server. Nakikita nyo na rin. Mati po po sa Chrome. Sundan nyo na instruction. Pagtawag nyo lang. Click na download. Download na din. Details. Download na siya. Hintayin nyo na yung matapos. Pagtapos guys, check nyo. Download nyo lang ano siya. Pinutin nyo. Install. Wait na lang. Open. Hintayin lang yun. Hintayin nyo lang yan mag-update. Kung malakas wifi mo, saglit lang yan. Click confirm. Ayan, nabukal-balik yun yan. Ano guys, may account na ako dito. Parang eme lang din. Pero Magic Chess, ha? Ano daw? Yan, kiklim mo lang yan. Parang gumana di kinabago ako sa eme. Click mo lang yan. Loading din. Dito na lang guys.